Nôl yn mis Tachwedd, y fe welwch i fi yn hau 2 res o ffa mewn i'r pridd. Wel, dyma nhw nawr, y planhigion bach wedi tyfu yn gryf ac yn iachus dros yr wythnosau dilynol, ond sylwch, mae ambell i fwlch hwnt ag yma, achos bod yr hadau hynny wedi pydru yn y pridd, neu achos bod malwoden wedi difrodi'r egin tyner yn fuan ar ôl ymddangos. Dyna pam mae o wastod yn syniad da i hau rai hadau sbar, fel nes i ar ddiwedd y rhych. Mater syml nawr yw codi rhain gyda thrywel a'i plannu yn y bylchau. Dyna ni, 2 res gyflawn yn nawr, heb y bylchau diflas gwastraffus na. Cofiwch y mae'n dal yn iawn i hau ffa nawr yn chwefror, eto yn syth mewn i'r pridd neu i achub y blaen ar natur mewn i botiau tair modfedd o gompost, un yn bob pot, ac yna cadw yn y tŷ gwydr neu ffram o'r i gael egino, cyn bod chi'n plannu nhw mas yn gynnar yn y Gwanwyn yn yr ardd. Wy'n siwr bod nifer o bobl yn ymwybodol o bwysigrwydd cynnwys aelodau o'r teulu brysych yn y diet. Mae'r planhigion gostyngiedig hyn yn llesol iawn i'r iechyd. Mae gyda fi yma hadau brocoli i hau heddi. Mae'r math matsuri yn addas i'w hau dan do yn gynnar yn y tymor o chwefror ymlaen, yn ogystal â thifas o fis Mawrth ymlaen. Ar gyfer hau hadau fel rhain, wy'n ffafrio defnyddio trei sydd wedi ei rhannu mewn i gelloedd yn hytrach na threi agored fel hwn. Fel bod hi'n hawdd wedyn i drosblannu y planhigion bach nes ymlaen yn y Gwanwyn heb neweidio y gwreiddiau o gwbl. Mwyn cyrraedd yr amcan yna, wy'n mynd i hau 3 hadyn mewn i bob cell, ac yna fyddai'n gallu dewis y planhigyn bach cryfa fydd wedi egino i dyfu ymlaen gan waredu'r lleill. Mae cwestiwn yn cael ei ofyn i fi weithiau wrth bod bobl yn hau hadau yn y gia a'i cadw ar silffenest yn tŷ, mwyn bod yn gynnar gyda codi i planhigion, pam mae planhigion bach yn tyfu lan yn dal ond gyda dail bitw? Wel, yr ateb yn benna, dim digon o ole. Mae prynder mawr o ole ddydd yr adeg hon o'r flwyddyn, a hynny wedi gyplysu gyda gres yn tŷ yn achosi'r planhigion ifeg i ddatblygu stemiau hir tenau gwan sydd hefyd yn barod iawn o gael eu heintio gan gylfydau ffwng a marw. Mae angen gres y rhai hadau i egino a'r tro diwetha nes i hau hadau tomatos, a maen nhw bellach ar silffenest yn tŷ gyda ychydig o res. Ond gyda'r mwyafrif helaeth o lysiau, yn well cadw nhw mewn ffram o'r neu di gwydr, heb res ychwanegol, a ble maen nhw'n cael yr uchafswm o ole posib bob dydd. Ond, byddwch yn wyliadwrus, achos ar ddyrnodau heulog, hyd yn oed yn y gaea, mae'r tymheredd yn gallu codi yn sylweddol tu fewn fan hyn, ac o bosib fydd rhaid agor y ffenestri am gwpl o oriau cenol y ddydd. Nawr, tra bo fi wrthi, wy'n mynd i hau hadau ysgywych. Mae rhain green marble yn dod â chnwd trwm o ddiwedd Awst ymlaen, os newch chi hau nhw fel hyn yn chwefror. A mae'r un planhigion yn parhau i gynhyrchu drwy'r hydref a'r gaea. Mae dal tipyn ar ôl i gael eu cynaeafu dy fi nawr, cenol chwefror, fel welwch chi.